Meic kaguayna ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel bik tun rui neihlamei thuanriu de rei. Asai June tarik 5 kum 2025. The Gaanphiu Mail, Tamenglong local newspaper king nchamh da khou. Tamenglong, June tarik 4. Zaeng neih tat kai nimei Vacation Bible School Teachers Orientation, June tarik 4 nung Zeliangrong Baptist Church, Tamenglong headquarter khou Honourable Vessel twmei theme khou tat kai kahouh kan the. VBS Teachers Orientation Program tei Zeliangrong Evangelistic Fellowship khatni Christian Education and Literature Department, Rongmei Baptist Churches Council rui kariuna lang kan tuang e. Christian Education and Literature Department, RBCC tuang Secretary Zauzelung Riamei rui chamlamei khou tithay kanmei khou, orientation program khou hei Zemei, Liangmei, Rongmei khatni Inpui churches rui 75 khou rui VBS uja sw nimei gaanv 450 rui guang tangclou kan e twna sa kan e. Kumna orientation program hei asai June tarik 5 nung kaneimei khatni nkhamhmei timik swna tat kai puni e. VBS uja sw nimei guay rui Ravguangc tuang latlu khatni music hei chamdanv chuyna chamdanv ngam khang mi tuang orientation program hei lang kan tuang e. Asai tuang program khou tei Vacation Bible School aniu tuang bam khou phungc guang rey liang kanmei nunc ta chakhwang swloumei ganv ni nailou kan e. ZBC Associate Mission Pastor Reverend Dihsinlung Panmei, Chief Advisor Stephen Pamei, ZBC Associate Pastor Reverend John Kim Pamei, Chief Secretary TP Nzang Dimang, Doctor Dizuanrei Yanggonmei, Advisor CELD kaniw rui reymei tingmik khou speaker swlou kan e. Manipur State Rural Livelihood Mission bang khou naimei Daithau Village Level Federation rui kaniw tuang First Foundation Day cum General Body Meeting Thangal nam Noney District khou tat kai kan the. Daithau VLF Foundation Day khou tei Self Help Groups nunc ta syandui sinmei lam khou tithay nbulou khang State Bank of India, Noney Branch rui Financial Literacy Camp tat kailou kan e. Kamung khou tei Ramas Riamei, Branch Manager, SBI rui Chief Guest swlou kan e. Kumna MSRLM Noney Official Thaimei Genuine Tiguangrei, District Coordinator L Khatbu Peter Riamei, Noney Block MIS Manager kanei rui Special Guest swna kazauhlou kan e. Tamenglong, June tarik 4. All Zeliangrong Student Union, Assam, Manipur and Nagaland le Krishna Construction Company rui kariuna Tousem Headquarters khou rui kaiphundai chang khou mulai pang lou gayna tat kalu dat nuh makna bammei sw nthanlou kan the. Chang tei June tarik 1 le tarik 2 kum 2025 khou sw nthanmei taanv tei taanc kan tuang e. Tousem tu kaiphundai chang hei Tousem area khou lungc bammei guay khang kaneimei lifelines chang swna bam tuang e. Kumna mi tuang chang hei tingriu ranvna riu kanmei tang Old Mandu khou rui New Kaiphundai kak khou kabam chui nbu khou malai panglouna tat kalu dat nuh makna bam tuang e. Kumna mansei guay tuang kungmei ti hei zauclouna AZSU team rui KCC Kampu Package 6 Tamenglong via Haflong Road taanc bammei ta kachu lana chang hei khwang 29 nbu gut lana sw nthanlou kan tuang e twna AZSU AMNN tuang statement tei rui tithay kan e. Tousem tu kaiphundai chang mulai panglou gaymei laalou dat kanmei khou Tousem area khou lungc bammei nammei guay rui KCC le AZSU team ta thuanckumei ndauh kan e. Nbuna Tennyson Gangmei, Chairman Kaiphundai, Jonathan Gangmei, Social Worker, khatni James Inka, Former President, All Inpui Students Union kaniw rui taanv taloumei nunc khou location azuh khou napganv chamdaloumei khang ta AZSU team rui thuanckumei ndauh kan e. Mi da khou Tamenglong khou Tousem Headquarter tat alam bammei chang hei ni kabam gaisi khou malai panglou gaymei rui gari tat kalu dat nuh makna bam di e. Kumna AZSU rui District Administration khatni concerned authorities nunc khou mi tuang chang hei ni zaihmei lungc khou malai pangloumei guay sw nthanlou datna laalou dat zai khang zaenghuay kan the. AZSU AMN tuang Information and Publicity Wing rui tiipatmei press statement khou tei AZSU Diamond Jubilee cum ASUM Platinum Jubilee Celebration December kum 2025 tuang reymei nei da khou tatkai khang langlou bammei lungc khou AZSU team, Tousem Village Authority Council, Tousem Students Union, Tousem Youth Club khatni church leaders guay le twna joint meeting tatkailou kan the twna sa kan e. Khatni church leader guay le twna joint meeting tatkailou kan the twna sa kan e. Mi tuang program hei nthuihna tatkai khang meic guayna baanc guatna taanv taanc nsam bam khang meeting khou tei dinglou kan the twna sa kan e. Tamenglong, June tarik 4. National Highway 37 Imphal to Jiribam chang Lungchum, Noney District ram lungc khou malai daihmei June tarik 4 nunc tingzin khwang 3 zaeng khou zay dat kanmei rui gari tat kalu dat nuh makna bam the. June tarik 4 nungc malai zay tat kanmei bam tei kandih mbuay timei zaeng rui katupma malai zay bam mei bam e. Kumna tat kanmei zaeng neih neima thangc tei ni malay daihmei zaylouna sw nthan khang ganvsa gutlou kanmei bam e. ABCI Construction Company tuang PRO theilayna malay pangloumei hei June tarik 4 nungc sw ngam ni tuang ramh mak khe. Kalam thu niak pang kaimei hei nthak makna kai bammei khatni niak kailoumei tei gaymei zaeng rui zingbangc nian nganv khwang 10 nganv taanc puni tiki luai makmei tei asei June tarik 5 rui kaluaina taanc dat khang di the twna sa kan e. Malay pangloumei rui gari tat kalu nuh makna Tamenglong, Nungba, Jiribam biak khatni Imphal biak tat nimei gari nunc chang khou ding bam e. Imphal, June tarik 4. National Highway 102 Phesama, Kohima District khou chang kakhin kaina gari tat kalu dat nuh makmei rui Dimapur khou rui Manipur pat nimei puat phukmei truck 7 mbu chang khou ding bam the. Chang tat dat nuh makna bammei lungc khou Manipur Drivers Association, Senapati District Trucks Owner Association, Senapati District Truck Drivers Union khatni Manipur Gorkha Motor Workers Union rui kariuna bypass chang kasiamh katam bam the twna sa kan e. Mi tuang chang tei Phesama, Nagaland khou rui Mao or Tadubi, Manipur tat alam nimei chang e. Kumna mi chang tei kilometer 25 daw sang e twna sa kan e. MDA General Secretary Khetrimayum Sanjay theilayna mi tuang chang tei katam khang JCB, recovery van khatni ambulances kathumh tiilou kan e twna sa kan e. Gas cham asei June tarik 5 kum 2025 khou May tarik 6 kum 2025 khou gas booking swloumei serial number 161657 khou rui serial number 127616 nganv khang nzan puni. Tamenglong tingnai luan. Twn Ngaibu tarik 5 kum 2025. Lauchuan kalan tingrey nai e, tingzin muang nai e, zingbangc tingrey nai e. Twn Ngaibu tarik 6 kum 2025. Lauchuan muang nai e, kalan tingrey nai e, tingzin muang nai e, zingbangc tingriu puni. Meic kaguayna king nchuina kingloumei khang ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel bik twn rui kanganv mak nga thuanc ku e. Asei khang thu cham hei khou rui nganvlou the. Nthuan lauthuan khwang 10 makhai keimei ganv rui king nchamh dalou khou thuanc ku the.